Twb hu lub pob dhau nrad, ntsis tsawg lub nrab ces npeeg lawm. Yog ti lawm mas tsis muaj me ntsis lawm, yog ti lawm ti mas tsis muaj me ntsis. Zoo siab ntag. Peb leeg xwb ne. Tes lawm. Es twb ntov Ib tug me kiag tau tes leej kom txheb. Yog pas tag kuv yuam kev ne. Tau tiag lauj. Tsis tau kuv li, tsis twb los. Twb tiag. Ib los koj mas ntau yog twb tsis tsaus. Nyas nyas li mas tsis tshua tshua nyas nyas. Ntau tso ntau. Muab tau zog ib teg na. Tuaj ntawm no ces twb ntaus tsis tsaus ib teg thiab. Hla ntau dua, hla ntau dua. Li no kuj tau mas. Tsuj tag, tsuj ib rau peb tsuj rau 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 ntawd lawm. Tsuj li nyob sab pem xwb. Ces khaus twb nkaus no tau. Twb nkaus tau, tau, tau. Peb tus niam tsis ncaj no ntaus ces ntshe Tau tas hauv dawb xwb tiag. Tau lawm, tsis siv zog tiag. Peb txhob yuav, peb rov qab ntaus li ces yog npig ces peb tsis yuav dej xwb no. Yog nyiaj, nyiaj los yog nyiaj ne. Yog li kuj tau mog. Yog li tiag. Yog tias tsov rov qab ntaus rau peb tau yim thaum, yog ntaus npig ces peb poob peb plob tej, tau tej ntawd lawm mog. Tau, tau no leej twg kuv ntshai thiab tau zoo thiab tau. Saib puas kam pov tiag. Nkawd puas kam? Tau, tsis nyiaj poob los nkawd saib. Ib hnub no, ib hnub no tej nyiaj rov qab. Es pais kom zoo rau tsam lawv tsis teeb. Tus ntawd ib los qhov no. Tsa xwb mas peb no mas. Nej twb hooj ntxhoo txhua. Khaws dej ntawm no tso, cov tsis tsaug yeej tsis tau li. Cov tsis tsaug mas poob nyiaj xwb txhob khaws dej. Poob nyiaj txhob tais tais koj ntag. Tais no puas tau, kuv yeej muaj ib tais nyob no. Tais no, ua tais khaws tais no mog. Tais thaum tas, tais thaum tas. Muab ntim nab cia. Tais twg tais puas tag, tais twg tais puas tag. Ho tais koj muab lawv pauv tais no lawv tso no. Yog pauv yog. Tais koj muab lawv tsis yuav cov xi hais. Ntaus tej no nej peb tus ko ntaus. Yog nej peb leeg ntaus, tag koj ob lub pob. Tsis na. Tsam peb plaub leeg los yeej nyiaj vim leej ib yam. Rau lub pob, ob lub pob yog li kuv dav, rau ib tes tsis rau ib tes tsis tau them nyiaj na. Ces yog ob lub yeej rau kuv na. Plaub leeg os. Peb leeg kuj tau, peb ua lub, ua lub. Ua li. Peb leeg, peb leeg. Tsib thaum, es tau ob thaum, ob thaum, peb thaum. Ntaus dua. Ntaus kom tag cov dej no huv. Ntaus kom tiag tiag. Muab nab tim. Ntaus dua, ntaus dua. Tso ntsug deb deb mas, tso poj na. Ntsug deb zus, ntsug deb zus mas. Tsis teev os. Ntaus dua. Peb ntxim tsawv nrab kawg. Tsom cov qhov nyaj ti los ntaus. Ntaus qais no. Ntaus qais tias. Nrab cov nej nyiaj tas xwb los. Tsis nyob koj poob os. Hnub ntawd tas kab tsis tau mas. Tab tau ib tais dej mas tab koj poob nyiaj. Koj poob nyiaj los. Poob nyiaj. Tes nyiaj thiab, tes nyiaj, tab koj tau ib tais dej. Peb tais, peb tais na. Muab tso ntawd mas hais heev ntawd. Tsis muaj ib tais cov ni. Tso si, tso si kawg mas, tso si kawg. Txiv Paj koj tais muab rau ni. Nyiaj. Nyiaj tas ntaus dawb yam peb. Ntaus dua los tsis ntaus? Ua ntau a. Ntaus kom tag cov dej no. kho, tsis kho ntaus tag mam kho. Ntaus li ntawd xwb. Cia siab li. Tau peb tais tiag. Plaub tais, muab kev tais dab tsi? Plaub tais, plaub tais. Tau mob tais ne. Koj tsis tau dej lauj. Poob peb tais ces muab kev tais, koj them nyiaj tiag. Sab pem los tau, sab pem tsis tau, sab pem los yog muaj ib tim sab, tau sab pem li pem. Tsis kim na, 240 txhiab nyiaj nyob ntawm hov koj ntaus kuv nyuam qhuav yuav 105 xwb, 100 rau koj, koj txhawb tso na. Ntaus li ntawd thiab. Qhov niag rau mas ib rau, tab mas yog muab kim rau ntsis lawm. Quan trọng là seb koj puas tau mus tsev, yog mus tsev mam ntaus. Yog, yog, yog. Yus muaj yus tsis xav pub tias tag 30 los xwb. Tau hauv tais. Haus tsis tas ntaus tau mam muab peb haus thiab. Muaj hauv li los, yim xais tej, muaj hauv li. Muaj hauv li los, muaj hauv li los. Muaj hauv li los, los hauv li los. Nej no ntaus 100 na. 100 na. Puas tau mus tsev? Puas tau dhau kom nyiav mus tsev? Tsis tau qhib puas yog txhiaj ua li. Ntaus lauj, ntaus lauj, yog kwv tij lauj, kuv txhob kiam no lauj. Lawv ncaj li pheej cuag pem no. Tsis muaj qhov nej dab los yog rau ua sawv daws ua li thiab los zem ho. Leej txog lawm, txog mas. Ua tag mas yog tim lub nrad xwb no. Rau tes hauv dawb mog. Kho, kho kom ti ti rau mas. Rau du lug mas, rau du lug mas yus tau cov ntawd rau du lug tab sis yus them ntxheeb xwb. Los ib vam tub ntaus dej, tsis vam tsis kiag. Cev tawg mus hauv ntag, tus saud ua tsag tsag li. Lub hnab txawm mus na los. Los yam yus ntaus tau rov qab mus koj puas kam? Tsis na, them muab dej nws, nws muab nyiaj yus los tsis yam nkaus na. Tsis na, qhov twg los tsis yog lag luam ib yam li. Rau, rau, rau. Tsis muaj nyiaj tsis ntaus li. Koj ntaus yeej cia ntaus na. Nyiaj mas tsis muaj nyiaj tiag. Ib puas ib tes. Ntaus tas no peb twb tsis haus li cas. Peb cov txheeb, peb cov txheeb koj no ntaus. Luag hais tau los ua tau los mas ntshai tsam yus ua tsis tau xwb. Yog yus ua tsis tau xwb. Ntaus cov sawv ces tsawg, tso nas rau mas. Ntaus cov sawv tej tsawg. Cov sawv mas tau thiab. Hauv qis nej ntaus nim caj. Ntaus sawv ntaus qis los tsis tsawg. Ntaus qis nim caj. Ntaus sawv mas tsawg. Ntaus cov siab zog kuj tau a. Ib zais ko mas tab nyiam ntaus cov siab. Ntaus ob zais ko sawv kuv ntaus li mas. Rau fwj rau cov txheeb yog. Ib teg fab, ib teg fab. Muab cov ko txawb kawg lug tiag. Ua ceev tshaj tas peb tuaj ua ntawd. Lawv npeev tes los tab xav ntaus. Tab kuv yuam kev kuv twb muaj xwb. Tes rau 30 tiag. Kuj yuav si na. Raug tsis raug kuj yuav muaj. Tsuas teev fwj dej tawm yus txawb ntawm no muaj. Liam huaj tej ntawd tawg kuj txawb dej.